Cześć, nazywam się Asia. Urodziłam się i mieszkam na Śląsku. Mam wiele pasji. Wśród nich historia. Oczywiście ze szczególnym naciskiem na historię Śląska. A inną z nich jest tak zwana miejska eksploracja, czyli urbex. Nie ukrywajmy, dla niektórych jest to po prostu zmora i szlajanie się po opuszczonych miejscach. Ale dla mnie jest to żywe obcowanie z historią. Już 31 sierpnia na zabytkowej kopalni Ignacy w Rybniku Niewiadomiu będę miała tę wspaniałą przyjemność podzielić się z Wami doświadczeniem, które nabyłam na moich licznych wyprawach. Tym razem skupię się na dwóch niezwykle istotnych w historii Śląska postaciach. Mowa tu o Karolu Goduli oraz jego przybranej córce Joannie Szafgocz. I nawet jeśli historia nie była Twoim ulubionym przedmiotem w szkole, postaram się to zmienić.